Mandibe ngomnye wabo xa uNdikhoyo ewapholisa amanxeba obomi. Mandibe ngomnye wabo xa izicholo zenyembezi zisasulwa, indebe yethemba izaliswa, intsika yethemba imiliselwa. Xa iindlela ezimaqhinaqhina zityenenezwa, mhlizandla ezisweleyo zifunjathiswa, mandibe ngomnye wabo bazuzayo. Kakade ngabanyamezelayo abazuzayo. Dala kodwa ndinyamezele mangomso fani mthandazo wam, mandibe ngomnye wabo, ndibe ngomnye wabo. Amanzi athi agxojwa gxojwa, umoya wam mawuzuze ukuphila. Kaloku nguNdikhoyo umonwabisi weentliziyo ezityumkileyo, ikwanguye nomhluthisi welambathayo imiphefumlo. Xa uNdikhoyo waphilisa amanxeba, amehlo wam awabubona ubuqaqawuli bakhe. Kwek, mandibe ngomnye wabo abangadani noko ngokwethemba izithembiso zakhe. Camagu, makube njalo.